Omo, this our life don dey tie wrapper o. As Elon Musk dey buy different things, dey buy Twitter, he say he wan buy Coca-Cola, even say he wan buy Nigeria, make he change our economy. As he dey buy things, na so different news dey come Nigeria every single day. No day wey we go wake up like this, hear better news for this country. Now we don dey hear say e get some oyibo men wey dey carry our girls, carry give dog, make dem knack for money, millions of naira. Then our girls now dey knack dogs. Hey! No, first of all, see confession where one girl expose her friend. Just see the video first o, before we continue. Just see video. So my best friend got this dog last year. And she is so attached to this dog, we never used to understand. We will go for dinner, expensive dinner, people, but she will not leave the restaurant if she has not bought takeaway for that dog. So this day now, I went to her house. And we now just said we drank, we watched a movie. And then I went, finished, and I left. I had driven for like 15 minutes and realized that I forgot my wallet with my ID and everything. So I decided to go back. I went back now and just something just told me to try the door. I opened the door and my friend's door was open. I went upstairs. She forbi what I saw. The dog in her vagina. I entered. I did not even know what to say. But now the problem is, her boyfriend called me 2 weeks ago and we're doing ring shopping for this my friend Chifobi. I don't know what to do. I don't know if I should just carry on. We are planning her engagement party. I don't know if we now Una don see video. I for show una the real knack video, but Facebook no dey accept sexual content. If not, I for show una. So by the end of this video, just go the comment section. You go see instruction on how to see the full video of how our girls, Nigerian girls, they don leave us. Now na dog they want dey knack. Dog. Nkịta. Hey, now we don dey shout doggy, doggy, doggy. The real dog now don come show us the doggy style. I dey suspect say this one wey dey shout goat, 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 greatest of all time. One day now, goat now go start to spread girls too. Now dog dey chop im own. Now Calabar dogs now they are jealous. Say Lekki dogs, they don dey do. Now Calabar dogs na chop dem dey chop them. First thing tomorrow morning, Calabar dogs go relocate go Lekki. Then too they wan knack. How could you? How much they give you? You dey spread for dog to knack. When we dey here, abi we get low sperm count? No, check am. As a normal human being wey you be, they give dog, they give human being. And na still this thing wey you dey spread now, when they finish now, they come give us. Mo knack too. Abeg, my fellow men, before you, oh God, oh, these days, if I just carry girl comot, the first thing wey I dey ask you na, do you have dog? If you just say yes, date don end. Because I know una see the video now, say he dey pamper the dog, dey buy things for the dog so that the dog go dey knack well. So now dog now dey take Odogwu bitters and all those, ah, God, oh God. And Bible talk say any person wey we catch dey knack animal, say make we kill both the person and the animal. But God is a merciful God. Abeg, our girls, all these things, e no good. Na different infection you dey collect for your body. By the end of the day now, na you go still suffer am. Like the girl wey come dey confess now, wey we go post for comment section now. The girl now dey talk say she don waka all the hospital, all the money wey she don collect from dog knack, she don use am dey treat infection. E no dey end. So you now wey never start, just know say money dey inside the business, but the money go use am treat infection. At the end of the day, you no go still last for this life where all of us go still die. You wan rush your own death because you wan get early money. No one. Broke boys don deserve puna, so dogs deserve because they have money. Calabar dogs. Here we come. All of us now go be dog. Like we go start to bark. You remain to get ear like dog. So now na dog now dey knack. No one. If my God no punish all these girls, all these girls. So we go. No wahala. Me na